C'est bravo, mashallah. Marahaba mendji watukufu, marahaba mendji. Yedja, merci mwanama Victor Newman. Amadja la puissance nge pvanu mwa HD. J'espère que Ramano nge pvanu. Mshile djimbo lamba ukaya mali nde ko tsanganyisa wandru, ayi nde ko manisa wandru. Na mali nde ko udja na mashaka mendji na twabiya mbi zindji na umani, mwono ngapvo mazama yamenyeha, mazama mendji, amwambiyo nikati la Moroni la hatru lo litsohufa, ya SSLB. Bon, ngilo hele dzina. Sha ezama, rami za midji na za mabavu, handja ne mila, esha watsambaza mapesa. Mapesa yanu. Yamanisa mwananya mndru, mapesa. Même mwananya wa même père, même mère, mapesa. Mwandzani waho, sha manisa ni toujours mapesa. Haina mndru ngwandzo hende mbiyo yafanya hazi yahundre mapesa. Haina ndrongo. Donc, mapesa uka ajali ya, kairihundra mwanadamu, hata Wakomori ndo maka kairihundra mwanadamu, rana hundra mali. Wakomori tsika warenge direct yinu, mhentsi ni mazaidi pvanu. Na yinu kado ya pvili, ikado ya raru ngedjo ka ndrongo ndziro swafi zidjo pvuriziha pvanu. Mana, kapvatsi ndrongo ndziro hama nde ka ngapvo mndru aminiyo, wamba mwananyaho. Mwandzo ngamndrane fikira, wandzo mnike fikira ndjema. Eka ngwandzo huone daba. Mimi tsitsauwa. Mndru anirenge sha hangu tranquille, sha tsionene daba. Tsitsauwa mndru yanifanye, yanirumiye, nimremvu, sha tsionene daba. Hama exemple, ka mndru adja amba bo mbao nipve 10 euros, tsimba hata 20 euros, 30 euros. Sha ende amba tsitsindzi mbaba, pvala nono daba. Na mndru mwadjema ba ngamfanyo hazi ndziro. Mndru wandzo huone daba. Ende hata mwiso wandzo hurende kawe mwidzi. Sasa mashoke, amba mambo izo Djibril amba djana, yedi mwanama, misa mashoke, amba mwambiyo ni histoire namna yadjiri. Iridarasa, tsikawona wakati za mwiso zinu, ngefanya ndrongo ndjema, tsikawona tsikodi ngoni ndja paro ndjia ndrongo za finance, wala ndrongo za kazidjanihusu. Tsidja tsiono ze ndrongo ngizo ndjema, tsadisono adzadze, toujours tsika udjuwa ze ndrongo, sha ndja paro ndjio moni. Ndja paro ndza ndjio moni. Amba zo kazidjanihusu. Zo ngizo no wenyizo. Sha mi ngamhentsi kabla ila ngapvo structure. Tsika ngapvo ndrongo za structure, ngapvo ndrongo zende sawa iridarasa, ngapvo ndrongo zidunga ondziya za sharia na izo pia. Tsamba no, ndrongo ngiyo ndjema, na mi udjiba na ndrongo ndjema za association. Mndru atsabe unafiki pvanu, mndru atsabe amba natsuhamba. Djezo Hasani yahamba, mana Hasani mtsudjuwa mimi mwambiyo ni zila ntsudjuwa zihundru na ubize audio zila. Na yeye yazifanya, yo ngo ngadjumdjuwa kwa kila nso. Halafu dja sano kaza ngo, karini ndjimplike mba surtout, katsina kaudja ndjimplike haku surtout, de mwisizoni hunu. Na surtout na pvo nadjana ne sirikali, hama ngwandzo wamenye shama. Shama mwambiyoni, ini tsi nkodo ya lala, ne pourtant sirikali tsimwambiya ndo, sirikali ngwaona haki, ngapvo mahala walo na haki, na djana de na vérifier. Tsidja tsika wona kama ne sirikali, wandru wa conseiller Djibrilu, il se croit que ba mapesa ngahula, ngadjo hula wanadamu, ngadjo baza wandru ze hanyo, ngadjo, ah, on peut faire, c'est l'argent qui parle. Ani hama mapesa ndiyarongowa ngo matajiri, ngwalo na mapesa, no wisa nayi. Ngapvo wakanayi waisa nayi. Sha ndrongo yo ndza ajabu, mastehi na ukweli. Donc, mapesa nimwambia nika mapesa yo ajali. Donc, djatsi undro namna ya usana risécuriser mapesa yao. Izo ndrongo nakana zizamba, nazamba, nazamba. Izo ngamdjo djandje mna sujet uwo, sha mi ngamwambo pvandzi nza eze carte zinu. Donc, tsidjatsi undro ndrongo ye système ila, wanadjana ndiso ndjia zila, djasa baka, kairi wadzadze wanu handani, niwatsanganye pvwadzima, wadjulane, pvapvanu shama, tsi ndo kari, pveha mapesa, dubisa, pveha, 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 msadjadja. Tsamba no, inu angalia même Djibril waye, kana washinda calculer mapesa yadubiswa Komori. Wadzadze hatru ze nvu zaho mapesa kana washinda paro djuwa, mrali ngapi zandjilwa Komori. Sasa ba non. Une bêtise, c'est beaucoup d'argent. Zinu nvu. On a amba, swali, keka mndru atowa ketsu ende, no, ketsu ende idjulwa, ah, oui, oui. Ketsu idjulwa, ah, ah. Ne djulwa malenda we swadaka. Mana wanu watowa swadaka, sha lazimu ni kwa mndru ya mérite. Donc, izo haki za wa Komoro wadjuwe. Ze video zo utrilwa zo kweli na izo pia. Sha tsi nde mrini. Tsi nde objectif. Tsi nde kari mapesa yatsotolwa wandru waono. Ngapvo za sa bidji zifanyiwa. Bidji pvafanya ndrongo zidzo bidji. Mimi tsi chef wa RDRS. Mi tsi président wa RDRS. Mi tsi mndru wa urenga décision wa RDRS. Non, non. Mimi mndru wa RDRS, djeli ka wewe RDRS, djeli ka Djibril RDRS, e mali ila. Ila tsi ya mdzadze Djibril, ila tsi ya mdzadze Mbabali, ila tsi mdzadze Twiramu, ila tsi ya mdzadze, ila ya wandru wa Komori pia. Ila tsi kasi tamru, ila tsi maarafa ya mndru. Ila yaho wewe utowao, ila yaho wewe wasaidia, ila yaho pia, haina mndru mapesa yala, yala yahahe. Yala tsi ya mndru mdzima, kamtsuelewa. Yala tsi ya mndru mdzima, yala tsi ya Djibrilu, yala tsi ya Mbaba, yala tsi ya Twiramu, yala tsi ya Djimba, yala tsi ya wandru, yala yahanyu bo wa Komori. Yala ze nvu zahanyu mwendo mwefanya hazi mwetowa mwetsanga. Ila ma mtsango, wandru watsangao, wandru nde saidia. Halafu ngapvo wandru wano ma bêtises ndrongo ntsi zamba no zamba, et veut jouer avec les sentiments des Comoriens. Parce que wale ndrongo djanga yandzo ipatsane aibu, tsi calme, tsi sana ni calme zo ndrongo zinu, ngapvo wandru watsongo ndzada hata wanitria ma piège, wanipvitize hunu, wandru hata ni wandzama wandzo wansalise, hawandrede mama wanrumie, hawandrede dada, mwana mtiti, hau, je sais pas. Saba, ipvanu, ngamwandzo nifanye ndrongo ndjema. Wadzadze ngwadjiviwao. Ngamwandzo nitrende ndrongo za urahafu. Ze bêtises za kazi pvunguzi. Parce que si wangalia, pvanu RDRS, e mwinyi wambwa Djibril, fete djao, le dzina. Sha watowe mapesa wa Komori pia. Donc, ila yawe mapesa wa Komori. Ila tsi maarafa ya mdzadze mndru, ya mbaba mndru. Ila nde ze nvu zahanyu bo wa Komori. Mndru nadjambe ndrabo pvanu. Halafu ze nvu zahanyu, mwenda mwasamishana, ndapvala wa Komori ngwahamba na nyungu na izo pia. Halafu djo ishe wandru waili, wararu ngwandzo wamfanye ni filmu, na cinéma, na bada, ula gauche, droite, na izo pia. Mimi mndru direct, ngamnidjuwao. Mtsena ndrongo za manipulation. Kudja mndru andza ndharau. Mndru aletso tsesa mndru dala, no tsesa wandru. Na pvala ngwa urendo daba tsena. Mndru kudja utsesa mwe réseau pvanu. Halafu ngudo ure mambe yo dingoni no kani hona daba. Djana tsisha, juzi sha ndrongo za ndani tsi calme. Mwishe bo Komori siku na ndani. Zinu ze badji zinu za kodja zidjenda. Mi nadjana unre fikira. Apva mwambe no kweli, djoka udja zinga, djoka pvanu, djoka udja zambwa na zambwa ze Medina, wambe zo djoka handza, na wambe ngapvo umani, kapvatsi umani. Ngapvo wandru wandzo wafanye ushamfu buhari. Na mi tsandza ndrongo za ushamfu, za dhuluma. Message ine waswili wandru wao, parce que ngamdjo djo djinto secret ndziro djoka pvanu, ne djoenda hule. Kakwadjazia, wanipara telefoni tsena. Izo ndo djana be pvanu, kapvatsi mndru djo saparo bwe ma, le djitswa ishe, ya RDRS. Kanga mwandzo RDRS yende na wake ukweli, wake mastehi, wake ajabu. Mana mi tsimwambiani tsidjuwa wandru. Wanasho hangu wa RDRS. Natsuka wadjuwa. C'est vrai, c'est grâce à Djibril. Tsidjuwa wanama maisilamu, grâce à Djibril. Tsidjuwa rifanya unanya, grâce à Djibril, grâce à RDRS. Donc, on tsidja waremeze mbi, wamenyeze mbi izo, hasibabu mapesa, hasibabu unafiki, hasibabu corruption. Tsidjuwa wandru wendji hasibabu RDRS. Tsifanya unyanya hasibabu RDRS. Amshukuriyo. Wanawashe wendji ngwadjulana hasibabu RDRS. Wandru ngwadunga usilamu hasibabu RDRS. Wandru ngwaona ndrongo ndjema Komori hasibabu RDRS. Watsike wanatashi wa wandru waili washamfu, wadje wamenye RDRS. Mana ridjuwa amba ka wao wandru washamfu, wandzo wa mconseiller Djibril nayi, hau wambitse Djibril ndziya pvoko, tsi twabiya za kabidji zike, watsudjo dja wamnasa, parce que tsamba ka nyi nde mdjo ka unasa Djibril. Tsamba ka nyi nde mdjo ka unasa Djibril, nyi nde mdjo ka umbatsa, nyi nde mdjo ka umtashonga, tsimwaziya, wa continuer. Yende hata ngandzo zinu waswili mimi, moni hangu, hamwe sheo shahangu, ne ze nvu zahangu, ne ankili hangu. Tsamba no tsina upva nafasi. Ayisa ze carte hindri, bo Komori. Ze carte ngamzambo ina mna zadjiri. Mi nadjana unre idée. Dami wami, ngamdjo sondwa RDRS. Riadjisi bavuni, bavuni. Fundi riparana, siku ya djuka udja rongowe, riadjisi pvanu namna djuka ufanya ze modalités za ndrongo pia. Yedi akawambe akaze e mapesa. Dayi waye mwinyi. Tatsika tsimwamba ka bo fundi, yo tsi mapesa mendji haku, wandru kwana ushemeza. Ba ça va, yo nde namna no, rihundre rilipve ze conteneur, rilipve rifanye zila, rihundre RDRS ihundre mna faida pvahe. Ne ze nvu zahanyu pvanyu. Halafu tsamba, ayi, dima ngu tsamba leo tsimwa tsantsi hondo nde namna bo mwana madima. Donc, halafu zadja zadjiri ndri. Dude Nkomo si utisha kanga pvo mdru asaya. Mi ndjaka umdjua. Projet yangu nafikiri, président nambia, ngadjamba kanga mtsuko uka waili, hau wararu, hau wane, hamba kutsuko uka na mdru. Ayi, ngodjamba kutsuko uka na mdru. Mi tsi préparer maquette, muhimu hangu ndje ni imprimer ze carte. Hayi. Dude Nkomo si wa mwishiwa ngari wanu kutsuko uka waili. Mwe wapvili wendo pviwo itsena. Tsishele dzina livumbulwa. Mwambiye ze kweli, nde namna ze ndrongo za pvidjadjiri. Kamdjina mwambe ndrabo, hau mtrunge iho, she nde namna hadisi yapvira. Mwishele dzina langu lila vumbulwa. Kambaba Ali djina mdru asaya, mimi ndjaka mwe direct iyo. J'étais même pas là. Eba leo ntsudjo dja nikentsi ze nvu zangu nifikiri ndrongo ndjema. Ha? Nirudi nifanye nvu, kwamba ndu kwamba e maquette. Ha? Nirudi niparwa téléphone pendant 2 semaines. Ndjaka usihu wa nyima zaidi makopara. Mwenere ya mafoto no traité na. Halafu ntsudje shari mdru bahi, bari yangu dja djirende kange na akili. Na rimfanye mbaba piège ili mtowe. Hasababu mapesa. Nde mamba mapesa yanu, yanu ajali. Wanu ngwadjuwa ba, inu premier avertissement. Ba ngamina zindji nzidjuwao. Eka wanu ngwadjina wambia Djibril, kabo Djibril, pveza uziye bêtise zinu. Parce que wandru wa conseil yo Djibril nayi, mami na usiu, Djibril nadjuwe. C'est mon frère. Mimi hata Muhamadi mwana marala mbandzima, ngi ngwandzo nifanye madhara utu djani, nimwambe katsi ndi namna inu bana. Na wamwambiye kaya ziye ze bêtise, mi tsi mtso, mi tsi sara mbavi, mi tsi hanifi, mi tsi daba la madzi. Mi tsi mrumwa. Mi tsi daba, mi tsi pviri likoli. Ndjadjuwa ndera kesi la benga rifanye projet rende mbili, dzina langu livumbulwa yo téléphone, ndjaka usiu ka, ntsurongoza na wandru wa mina hazi za wandru na zibloqué. Ndjeshe mdru na rimzini ye dingoni, hasababu de l'argent, robo kume. Ya ndru so ya hundra tswabili ya trawa. Ushamfu. Ngamwambiyo nyi mlo dingoni mwa Djibril mfanye ushamfu uwo. Ngamdjo mdémissionner un par un. Magwizi fanyiwao. Yo premier avertissement. Pvanu hasa négociateur zila hamba juzi ya makati yamba kweli. Sha ndapvo kwaka mtsovu ajabu. Ndapvo kwaka la kola pviza Djibril za nguoni na twabiya mbi. Sha d'un côté, amwe sujet akamba ndrongo za kweli. Ngapvo ushamfu. No, wandru kwatsaho zi ushamfu uwo. Tsi usanu uziya hata ntsushinda. Halafu wandzo wani manipuler mimi, wanitramwe jeu. Wanirame na harumwa ushamfu na nkudi. Wende hata wandzo wani déshonorer, wanipve sheo. Mi tsi mdru wa pvula sheo, ndja pvula sheo ni Azali, ni Sambi, ni Ikililu, wandru raka mwandili, kodjamba ndrongo ya association. Donc, nyinyi mlo fanya o magwiyo dingoni yo. Yo deuxième avertissement. Ngamdjo dja ntweza aibu zahanyu pvanu. Kaka mdjaziya, mwapveza mwani conseiller Djibrilu. Wandru wa mwamba ngamwandzo darasa tsi sambaliye Djibrilu azamba djana. Kasi sambaliye wandru wake wadzima, mi ndizo nitsahao. Wake transparence. Ushamfu ulawe. Sha ngapvo wandru mabandi, mavoyous, wadi woni, wandzo wafanye magwi derrière le dos des Comoriens. Wandzo wado rumia Djibrilu, je sais pas, kama mze nguzidjuwa, kazidjuwa. Wandzo wantrepvo haramu ijo iyo. Iyo ndo kweli, pvanu tsi ya usiu, Djibrilu nadjo katsi ya usiu. Na wallahi, ta wallahi, wa billahi wa rasuli. Eka fundi. Ngamumniko 2 jours. Kadjani para ra discuter. Kazi twabiya zinu kazina kauziri. Izo ndjo amba pvanu kapvatsi mdru tsabwe dizo ne RDRC, ni fundi Djibrilu ni ndrongo. Na RDRC ngedjo henda. Yo, wadzadze wangu wadjo continuer. Tsina ukada mi na Djibrilu, au tsi na Dobi, au na Djiba, kadoro, hapia rendza tu. Ngedjo djo endelea, ngedjo djo kana mdru adjina président iyo, au mdru, bora ze ndjema zifanyiwa zitsimenyeha. Bora ze ndjema zifanyiwa zitsimenyeha. Sheka ushamfu, tsina ubulia. Hau mdru ngwandzo anidharau. Pourquoi ngwandzo mdru andrende daba? Tujua ketsi rifanye maketi pvanu, rende ra ketsi na mvu na telefoni, wandru wapare mafoto, weshe mdru aba kamtsipare mbaba. Aba inu na mashini ndi yangu basi. Yo, sous-préfecture. Ze carte izo. Ndru ndo Komori malaba pvanu. Ngombe mnirende daba. Ze mvu zangu mimi, ne maketi yangu. Ngombe ndo kwa droit d'auteur. Maketi la hangu. Ze mvu zila za hangu, mafoto ya hangu. Pourquoi leo Djibril adungo damba ukaya, mtsipare mbaba, na mwadi mwana tsidji viva. Viva il était où? Katrali ce projet. Mashini sawa sawa ngizo pvanu. Yangu yo nkura ni ya. Pourquoi leo ndo kwa isha damba, mtsipare mbaba. Hama mimi mwidzi. Ze mvu za hangu, maketi ya hangu. Kamtsuna kanga pvo problème mwe ntsi inu. Fundi Djibril ngwandzo kana ndzori toi kudi za, zula mweze ndrongo zahe. Sha ngusuko de djike kuwero ndro, we mpusi wendje mwa twabiya mbi. Ha? Ne musodza zo RDRC. E masite yangu nao. Ne mnana kwandzana. Wandzo angamize RDRC, ndo ndolo RDRC wao, wao, wao. Lo tsaba mdjina mbeze kweli pvangu. Fundi ngudjo ziya, hau nimziye ze bêtises. Wallahi, to wallahi. Ka fundi. Ngapvo problème, ate mapesa ya Komori, ngarudjo renga décision. Kaka tutoa décision ya mapesa. Ngarudjo mdzadze wa RDRC, wadzadze wa RDRC, ngwadjo fanya ikundi langu, wandro to uchafu, wandro régler ze problème. Mana RDRC ntsi ya mdru. Epvo mana président Djibril, mi mstehi, wende mwanama, kwa kila swa. Yo, mi mstehi, mi mbasheo, yo nibasheo. Kadja paro tsuza na adabu. Sha mwona wangu, ngapvo mndru wandzo mpuse, ya mtramu ya piège, halafu wandzo ndéshonore mimi ze nvu zangu. Mamina, ze nvu zangu. Ila idée zangu. Halafu ngamtsona piège, parce que mwambiyo izo kweli. Kambwe hazi, ngwadjoka nusu ya hazi, na nusu ya darasa, djanda saidi ya darasa. Kinyume mile tsongo ba, ni darasa na hundre mapesa. Iza djeza djirindi, ba Komori. Baba mtsama mndru tese krema lopia. Zazi zalisa mapesa. Na muli mangaliza djiri. Problème idjandisa, tsidjatsamba ukaya, e mapesa yanu ngandjo nda hu. Na rihentsi wandru, na mwangalie mi tsikana pvake transparence. E mapesa yanu ngandjo nda hu. Wadazali samdji djo mtsiletse hypocrisie pia. Ba mi ngamwaniyo na mwandzo, e mastehi yahanyu. Kamwe ngamtsongona ba kamtsuparwa hapa kanga wasaho mapesa ba inu, ani sori nda mapesa basi. Kapvatsi mastehi, kapvatsi unanya, kapvatsi wandzani, no, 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 no. Mi nadjela fanya mke wandzani. Sha ngwasao tsotsaha, djuwe kanga nyi wanono, hau kapvatsi wanono, hau mfu, hau mdjuwa, hau pvanu mastehi, hau shama, ngwatsongo bari ngapvo statut, ngapvo compte, na mrambiye, mrenese. Na mwenese wa, zaze ngwatsongo nambiya, ka karitsuzidjuwa. Karitsudjuwa statut, karitsudjuwa compte, on compte, on connaît rien. Singa si pvanu karitsongo urumwa, rada wandru warumwa. Ayi, sababu namna inu, no, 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 no. Shama shokana, président, ne dhwamana, ne secrétaire, na trésor. Wao ndo watsongo hadisi pvatsi pvala sina pia. Wao pia ngwa nkonyo ndzima. Pia ngwa nistehiyo. Donc, itsi ndrongo za utaitriso, za umanisa wandru, wao za uvurisa, no, no, no. J'en ai assez. Parce que ngamwandzo zindjilwa mwe eze nvu zangu, ne honneur yangu. Parce que le kalima Djibril na badjana. Kamtsikiri mnamfanya ni karti. Djibril ngo diozo kamitsali shidamina, wo djioni. Apvo ngwandzo ndéshonore mi mwananyaho. Pourquoi sababu est-ce que na, kwa kata umani? Pourquoi lo wala umani? Na ndrongo za kabili ze da mastehi. Ha? Ngamwandzo nusise ba Komori. Ndrongo za kabili ze da, nupvatsuka ta umani. Y avait rien du tout. Ntsuamba kaya mapesa yanu nandjiya ni kondwa RDR sawa zingare. Sha tsi nda makonti ntso idjuwa compte fantôme. Na muli ma uziswa Lyon wanipara, ze pia, wanu pia wanipara. Hayi, mapesa ngatsongo sana, labda ridobe ya Mayotte, tsi djidje na dje. Tabendini. Kabize nvu zangu. Ha? Halafu ngamtsongo na wandru, wandru pia wadjana nipara. Pvanu kartsu, rangu début, kartsu elwa fundi, ngutsongo ramba ritsi uone, ngutsopvira nione ripara. Hayi, abo, we mwanama, namnika uaminifu, nafanye ze nvu zangu, ne maketi, natsuka usiwa, telefoni, bo telefoni, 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 ngo kaudja, mkau, nyinyi mazaidi pia. Telefoni kaudja, ya telefoni, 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 ntsusi uha, ntsu, hayi. Halafu ndi aringa mlingoni wandzo manipule Djibrilu. Contre moi. Halafu ndaze basi, ze nvu zangu zende basi. Mi tsi dabala madzi. Mi ndjazulwa mapesa, mimi nakandze mapesa yao, wake transparence yandjiye, harimwa konti wandru yadjuwe. Bayo mtsoba kano, no, no, eli yarisa kwa tsuza, lazima tsudjuwe ma nombre. Halafu djana tsele tsono bwa liste Marseille. Ha, mtsu djofanya mvunya wa mapesa, mtriya hata, amdjaza ze konti, kamdjafanya liste. Leo ngawandzo wabe ngawandzo mwade wandru kanga ufanya liste. Mwene sama ila transparence. Kamrasi ze filmu, baba harisa lijua. Nyi nde mwandzo mtedi ya sankudi na uchafu. Ngarandzo rengeze lito uchafu, rendeje ngamtsongo na wandru dingoni, no, no, no. Pvala ula adja ngwandzo afanye djau, djau. Nyi ndo wachafu. Mi tsi mchafu. Nge tsikandza uchafu, ndo katsida za tsirenga mapesa, usika makonti. Tsika uporwa pvanu ngapvo ndo, juzi juzi nakalusa nga pesa nine nika wadzadze wa, miso zingara, setsi nika wandru. Mi tsusani ya zingara, mimi, ana, ndikatsi mndru na unika makonti yangu. Mi ndo utsuvwa dabo tswambia kaya, pvanu tata iso wandru wa Nisi, wa hula, apva kartsi wa fundi, ngutsongo ripara mbare tsi unike. Hayi, baba bo, rangu début. Mais zidja hata djana ngambao kari machine spéciale, yo préfecture. Kamtsuna kamwa mndru filmu, yo ilo préfecture. Iyo shinu sha madzi, yo association zo badjina ndo tsodjo urumia walatsa. Yo tsi ndrongo za préfecture, au ndini, no, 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 ino ndini, mina, tobaka yo idée hangu mimi. Sha pva mimi mwinyi idée, ngamrendwa daba, mrendwa mdjufumuo, tsirendwa kasila tse kaseti, zila nvu zangu zila za bure, na rimlenye, rimvumule dzina la Facebook, rimwafishe, halafu dzila ndiso mtowa hambapvi, ritowe numéro ya ndrabo, oli ya baka 25, aitike 26, shake 25, sha ila numéro ya ndrabo, kanisoelewe jwe. Ha, ipvanu mwanama nimtukuzao, nimwandzao, na ndozo ndrongo zidjisa. Usolo nifanya piège, mudondre mambeno nivolesa. Ah, mtsimpare mbaba, nampare viva, etse. Tsadi tsodaza, tsidaza, tsidaza. Saba nono, karine, we mashini ngamina. E maketi yahangu. Mi tsi mna idjomba. Pvanu ustaarabu pia rundu Komori. Mi ntsu, namretsi madharau, pvanu mimi tsimwambiani, tsamba ta darasa. E mana mrarilwa oda mwadaza. Pvanu fuko la kopua, kopua mila. Kauparisa mdru, même président. Na mdru wa uzisezo na parwa directeur protocole, mo présidence. C'est le directeur protocole, mo présidence. Yo hata ikililo hata tsoshemeza. Tsi mrobesa saba urobe nyuho, mana kaza ndjewiri. Asabu nungo za détournement za mapesa kaza zidjiwa, kaza ntreta shamwe raisi yo. Ntso mdeya, abo directeur protocole yo. Saba urobe nyuho. Nguna swamiwa na bale kalima, shebe utoto. Mdru angazani, aya ndjwani tama pia shida toza. Halafu za leo, ziniheza utungu. Djatsi djama tsamba ndrongo, na mtsambi wandru katsamba, shamu mla vioni. E hadisi inu kaka djahundra wandru, solution. Wallahi, le pvandjo dja litre pvanu pia, kapvatsi mdru tsubuta twe, swaja kaya ini keri djana sa tsena. Paka zinu ngozi régler. Haunga djwamba kawa ke mdru mdzadze, yedo twe décision ya djana sa, za mali. Mana tsi sana ni régler, niste mwanama, niste wanama, nipvunguze ndrongo za bêtises zinu, amtsona mambi wa ndondo dwa cinéma, ndo dwa, hama daba, lini daba daba, la rimrumie, halafu, djeri mvurizo montsi. Mi tsi daba, ili sani hoso usi mapesa. Daba kotsona manga mdru andzo ndede daba. Mdru mwanashi wangu andzo ndede daba. Mi ndo shakari ngapvo, Moroni balaba, baika watia daba la Moroni. Si, pvanu ngapvo ufanya ulaba, ngapvo daba. Shaka watia daba la Moroni. Mi tsi daba. Tsi daza, nionekeze ndrongo ngazidjo régleha, ngazidjo apaiseha, tsi sana nitse mba urahafu, unanya, tsimwambiani keri djarasa. Itsongeza wandru wendji ngwandzanao. Idasa tsi leze pvanu ze mbwana zini zandisa, ntsika swiri, tsi walaha. Saba ngamdjuwe sirikali, wadjo pvwa wandru. Wande Djibrilu, wadjo pvwa wandru, wadjo na tamwiso, wadjo ndjia moni mwe djarasa. Waite kudi, et là je vois que ça zini sa ziwaswili. Sha zo ndrabo Djibrilu, hama ngudjiviwa. Parce que à chaque fois nimziyao, katsi mamba ndrongo za mana katsunivia. Ena mba ndrongo za batani ngadjo hadisi. Ndo unani. Na tsi mamba kabo Djibrilu, pvanu. Mapesa ni udjo anga, mdru udjo kale utajiri, maudu ke maskini. Leo mdru udjo kana shi maudu uredeji. Leo nga undru wandru des milliers de personnes waishiliya ngwa ustehi yo. Djinike shewe isho rangu, rentsi utoto. Mimi waho. Ndo utoto rangu. We fundi, husomo ngawe na ilmu ngwandziwa. Wanu wa adoreo. Tsi wamba kado djinike shewe isho. Ndrongo wana ndrongo wa kitoto wa titi wa titi wanu, ilazimu ziziye, numnika conseil. Tsi wamba nika Djibrilu kana, eti mtsovu adabu. Djibrilu ye kana uparo udharau. Kana uparo utsoza adabu. Kana uparo ye mdru mwema. Sha toujours, nga wandru wayi wa mconseiller unayi. Na wo ude maudu ko, nyiwishiya ka Djibrilu alapiziwa ko hima amdjafi pvanu ndo. Twiramu, Mze Djimba, Dami, na tsike suka ngari mwaniya ukapvo, ngari undra profit na mwauzise. Pvanu tsono mdru juzi amekaya, ambaba na mbira Djibrilu mrenge mali ya Wakomori ngamtsongo yi, Dami ndo, mi ndo, mimi. Mbaba Alidi. Na musika mi ndo ndjia ndrongo za finance zahao. Mi utowa conseil basi. Amandzo pvake ndrongo zidjo udjisa, mana mono kona sho hangu afili, hanu wadzadze hangu, ngwandzanao, mashallah, ngwandzanao, ndrongo zidjisao. Halafu ngamdjo liparise wandru washamfu, waili au wararu, wandzo watre shonga, watre unafiki wari, wamenye shila shama, wamenye ula unanya, wamenye ile image ya fundi Djibrilu. Pvanu Djibrilu katsona kainda image yahe. Wo mdru undro des milliers de personnes, des milliers ya wanadamu wamwishiliyao. Wo mdru una personnalité nkuu, wo mdru una sheo. Na ndrongo mtiti adjo mfanya, wa bêtise, yenge djo menye image yahe. Ha? Wandru waona wadjuwa kaya. Pvanu ibi djo mpwa sheo, Djibrilu sheo. Des erreurs mzifanya derrière lui. Et puis, wanu wadjo, wanu, ze ndrongo ma ministre na ma directeur wakofanya, wanu tso vumwe président. Ba ipeti zidjo fanywa dingoni iho. Kudjamba leo mwandzo mtwishe mbaba, mnidhwara, ade mana ndziya djana ka, eba no wendo be mwidzi. We imprimer carte. Ah, mimi, déjà mwishiya nyontsi piya ka, yo fanya ze carte mbaba na vivant. Yo kutsinongo za tsatsaya. Yo li hadisi na mi na Djibril au téléphone. Amzambo pvanu andja futi fungu tsumu. Mitsuda bandrabo. E projet hangu. Apvo mwidzi ndami. Ha? Mwishiye zo ndrongoo. Piya, zambwa. Kari, hari ngapvo mashini ndzima, wange ndawe mashini. Saida. Tsidjusa pvala pasuka mwime toyi. Hari ama zila, ama pvala zilo préfecture. Djesi fanye carte za diarasa. Izo numéro wote, izo titi. Wo mnyanya. Tsikiri mwadalo. Djana tsiono ndru Marseille wadzadze fidjo. Wende ula fidjo, fidjo, fidjo. Parce que wandru wa Komori wendji, wandru wa diarasa wendji wakokono fanya carte dawo na mndru atsomdjuwa. Wandru wandjuwa mimi. Donc, yapvo ndapvo mala manipulation yakaudja, ah bon, baba ni hundru wandru wendji. Na rimanipule, nena fundi Djibrilu, rimanise, nena fundi Djibrilu. Baba nu mapesa, mi tsikena rara, ba mi ntsu mapesa djo, ngaona wandru, sa, wadjidjuwa, wayazigarde. Mwandzo mmanise wandru, na shama, mtsa, mtesa, shama shonga, hasibabu mapesa. Amumlapvioni, wananya Djibrilu, ngazi watambishao, ngari hadisi yo ngasi en contact. Ngwadjuwa utshafu pviro dingoni, wandru wao. Amwambioni nga wandru wadjuwa tambihao wa diarasa, wanawashe na wanaume. Ngwazitwa tambihao. Hizi bêtises zidjiriyo. Ngwasanao. Mana tsimwambiyani ukaya diarasa ngefanya ndrongoo ndjema. E ndrongoo ndjema ya dalila kutsi shida isanganya wadzadze na wanawashe, ngwao hama wananya. Ishindi nge saidiyao wa maskini wa Komori, ishindi nge wahao nyumba, nge wahao lapitali, nge fanya ndrongoo djizo. Ngapvo ne diarasa. Wanu nge djudjo kiri fundi yake mwe diarasa yahe, sha pvwake mndru mdzadze yake dhwamana iho. Yadorenge décision pvwake ikundi, sha cette fois-ci décision djo fanyiwa. Parce que mwana ma, nga wandru wadjusa nyonga wakaza pvo dju, wadjiona ma ngwao mitrume, ngwao Mwenyezi Mungu. Nga wandru wadjiona ma wasango wa ma wadjiona ndo mtrume na Mwenyezi Mungu. Kwatsulwa rabwe la shishiha. Ika commission ngedjo fanyiwa. Apva mba mizambo pvanu. Kawadjo fanyiwa bureau ya wandru madzadze, mi tsita paro ndje pvo hari izo. Ngedjo fanyiwa, wandru wadjo décider mapesa pvo wa Komori muyatsongao, muyapvehao. Kanga mwandzo mdjuwe transparence, sinon ngamdjo dja ntowe secret pvanu mdjuwe, male mapesa yendao. Ngedjo fanyiwa bureau, président ngudjo kaya pvo, ndo fanya zi mawaidha zahe, ngudjo renga décision ya mwiso, sha kapvadjo ka bureau spécial, kamdjo sha kari ngapvo bureau iyo na compte yo ndayi, izo fantôme. Izo compte fantôme. Bahi ngapvadjo ka wadzadze wangu wadjo kaya pvo. Sha ngapvadjo djuwa unome, Madame Titi, ma Djamfari, hau ma Kaderi, hau ma, wadjo djuwa uka dhwamana yapvo, wake ma bureau wandru watsanu, hau mfukare, wadjo décider nda wadzadze wao, wanawashe wao piya, wakena conseiller wahao. Bureau ifanyiwa. Président nde mndru ulo pvo dju. Aya fanya, ado décider na, ado towa ze décision. Sha mnyanya uko na utimu, kuna ukiri linu. Na madhara una utsuva djabu. Mwandzo ya dharau mbaba. Mtrume. Mwandzo ndharau. Ya ntsoza adabu eze nvu zahangu ni ankili yangu. Yo avertissement ya, indi avertissement ya mwiso. Wallahi ta wallahi billahi rasuli. Ngamdjo djana mbeli nongo pvanu ko, kamna paro tsambwe litsomo ne fundi Djibril awe diarasa. Yo avertissement nimnikao. Wallahi, yo tsamba avertissement, ngamina usiu. Parce que tsiona mafundi Djibril wapvulwa, hatse, mndru wade hata hampuse hata hadiwaza, ka mimi nde mwananya. Ndela kwamba wende, mi nde mfanaye, nde mhanaye. Djibril ngadja paro nipva sheo. Kadja paro ndiya, ngadja paro, yo mistehi d'ailleurs. Mimi nipara avec respect. Mimi ngaragisiwa avec respect. Kawatsi mndru paro ba Djibril paro mtsoza adabu. Sha mwana ngapvo mndru mpuso dingoni afanye ndrongo ziko, yani manise naye, ya mpwe sheo, ya pwe diarasa sheo. Ya tsamba zeri diarasa. Je vois. Tsambiwa no sha diarasa, na mbwe matsubo tata hangu. Ba ngapvo mndru andzo manise diarasa inu, ngapvo mndru na fitna pvanu. Ngapvo mndru ngono isatale fitna, tsola ndare nge audio azinika sa ni négociateur. Ha? Ngapvo ndrongo zitsongolwa na mweshele, ba ngapvo fitna. Mimi ngamwandzo nisoni msoveni, mstehilwa, esha mashinshike sha kweli. Nge katoni mlaweni na mbele mkontwe za zani. Sha mwana manga wandru wandzo nitramwe ze tashi, odatwa nipvunguwe. Ze nvu zangu na bwa mi mwidzi. E maketi ya hangu. Omono hangu. E mashisho hangu ya téléphone tous les jours. Ndo barika mtsipare mbaba. Est-ce que wani swani para ya quelque avant? Pvandra bwari tsi upara, ri tsoni kaula. Ndo shazi kanda ni za téléphone na téléphone. Ah bon? Sha ba zidja za direct djau. Ke mndru tsodjo ndo aona, ndo djo yo tsi carte ya kweli. Wo usiwa carte. Mana mi nazika uzitunga mimi. Yo maketi ya hangu. Pourquoi ntsu mndru nipvweshe bo fundi Djibril? We mwanashe wangu, usomo ra nami. Udjua ka dhuluma, ndrabo, wo unafiki. Pourquoi ntsu nidharau na mi nde mwana waho? Mi nde mwananyaho. Hasibabu mapesa. Kuna uri karina umala mapesa, ngamdjo mana mimi na zindru djina. Niste ibo Djibril amhambiyo. C'est la dernière, la première, la dernière, uniste. Unike sheo shangu, unike sheo sha. Utsikiri mndru adja haumanisa, hauprovoke, hautrama piège, hautsongeza ridi arisa imenyeha, haupva sheo, hawe hudjisalise tsena. Uniste. Yo nde noko nuhambia bo Djibril, uniste, mi nde muhuu. Ntsu menase, we mndru fundi, mndru kado pvwa mndru fundi sheo, sha uniste. Parce que zo noko nambilwa, wanu washe pia wanipara. Kartwelwa fundi, funu mpira ndi fundi ya urao. Mi tsi nde no zambo, wandru waniparao, ngwazi watambisha roho. Sura kawo déjà wo mndru mfanyo zo wanza, ya uteta, si envers moi, envers Jarasa. Basi amwambi, uniste. Mi tsi mndru wa pvulwa sheo, ndja pvulwa sheo ni ministre, ni directeur, ni président, kudjwamba wandru wa association. Na kaza ni lemfu unisaidie. Ikena structure idjise, za ndrongo zidjise. Tudja parse wandru watsobala ka mapesa, mapesa. Nadi mana tuna djimwele ka mapesa utrama pviho. Yani yo manisa. Mndru na mndru. Mimi ntsumana Djibril sababu mapesa na ndrongo. Ngapvo mndru andza fanye magwina uchafu dingoni. Na mami tsumwambia nikanga mndru sintsu secret zindji. Nezitowa pvanu ngamdjo urabiha, bo wakomori. Ngamdjo urabiha djao. Katudja watsamba ndrongo za secret ndziro. Ndziro tsena mwambioni. Wallahi, ntsume nasi, ntsume mina, sha mwamba ngamdjo towa secret ndziro. Apva ngamdjo réclamer ndrongo, ni zilawe, pia ze carte izo pia, ngamdjo réclamer mba kwamba droit d'auteur. Ne ze nvu zahangu. Na mi ka pvanu tsufanya ze carte, je m'en fous, je m'en fous, na ridjana samroho, ngamna shitaki, amtsao tel montant, na mi ngamdjo décider e somme. Parce que yo ze nvu zahangu, na maquette yahangu, na kaufanya. Sababu ze nvu zahangu, ndjo kodja nifanye ndjo bo ka mimi mwidzi tsena. Yundi yo nyapula mimi, bo fundi Djibril ngo kirudu ambula ka mimi mwidzi. Udambia mndru ka, mpare mndru wo sha mtsedo asaya. Ba yo ya ndrabo. Na bo riparana ndami nawe. I maquette yahangu na kada fanya ndami nuwo. E projet yahangu. La fundi no ba mimi mwidzi. Ngozo ni dhara bo Djibril la sawa pe, asaburu bo kume. Mi mwana nyuho. Trop c'est trop. Tsikana, djana tsamba mstahamili, ntsufanya ndrongo, tsikwa itso ndziani, tsikwa itso direct, tsikupe, sha mwambo trop c'est trop. Bêtise zidjiriyo pia sa zinu, tsisana nizipvunguze ndani, nihadisi, rihundre solution, sha ngapvo wandru watsuamba, non, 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 il faut relehe. Il faut wandje kudi, ba mkomori udjiba unafiki. Ngono ngwadjibiwa, nguto parisa pvanu, kanga pvo mawaidha, kanga mdjo mtowe fikira ndjema pvanu, au zamba, kwa basi ndo shila nishili. Sha ngono tsa mwana wangu kwa songo ndjiya, parce que ngwafikiri kanga mla mano na Djibril. Amano ne mndru wandzo apve amanipule Djibril. Lafu ni mwesheleze mwana ma Djibrilu. Katsina uparo mana mi na wasa umamani, tsina uparo upweza adabu sha mwambo ka, bwe matso huone yangiwa. Bwe matso mndru wandzo huone. Apvo za sanga mndru dja nzambi après. Keze ndrongo zinga djaunda solution. Ngamina wananya Djibrilu. Onga rihadisiyo, nuwandzani wa, nuwandu maproche. Parce que Djibril, ça fait une semaine, katsunivia. Pour rien du tout, apvo pour vous dire. Kapvana mungeri keno umndru manipulewa, utsimwishiliye, utsimpare téléphone, utsudjise téléphone yahe, sha ndo wenda wefanya na ndi, wana sketch waho pvala, mbaba, ngufanye ze carte, sha mtsedo ha mbaba. Aïe, c'est quoi ça ? Ça veut dire quoi ? Mbaba ngufanye de kina, sha e machine tsi nde, yo ndzima basi tsi hulu. Ze carte izo da. Zinde ze nvu zahangu. Ndo muhori wahangu. Sa izo. Yo maquette yahangu. Ngapvo verre zinu. Inu maquette yahangu. Weli ze nvu zahangu. Ndjina mbwa kari ntsina droit, na pvo za tazambwa, usiku za kahambwa, kaye mndru mbaba na ula, halafu mndru ende amanipule Djibril ambe kaya, au mwambia wandru watsendo ha mbaba, sha na udjo hangu mimi, ba mbaba la bwidzi. We wamba izo we mtiti. Amdjo twatashi pia. Kamba tsibi mwanamshe, tsi trompe mdrumshe hangu bese, au je sais pas. Sha wamba tsihibi mali ya wandru. Amdjo para mapesa, nikena retard ya uliva, na izo she kamba tsizini ya mwandzani wangu, au rende harimwa hazi, la mi na mwandzani wangu, rifanye marché, mwandzo ni mzini, au pvala djao. Yo tsi twabia hangu. Na inu nifanyiwa inu, mi nde nandzo niziniwa, mali yahangu, bo Komori. Il faut mzidjuwe, tsudjamba mi nde nandzo niziniwa, eze nvu zahangu ne mali yahangu. Nandzo ndo dwa mwidzi tsena, eze nvu zahangu ne mali yahangu. Wonu warende. Sidaza, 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 Tsilumia wandru kana mwambie, mwanama tsindjia mweze piège izo, ba ngazidjo zipatsa aibu, zipatsa aibu, zipatsa wandru aibu. Attention, ngamdjiziyo mbapvi na ndrongo. Henye, ze ndrongo zinga nga wandru wandzo wamenye ridjala waitre ushamfu. Amwishileka ngapvi na ndrongo niloni zo pvo dju pvanu, zintambisha mdru dja nzipulile pvanu. Na zuka idjo ka ajali ya ridjala sana wandru wasaya. Henye, ngamprovokewa. Izo meme watowa nanyi Djibril zo watambisha ka pourquoi mbaba wende andise projet ya renda dje wadja mbwani ngapvo mdru tije. Kamtsuya ka ngamdoni, mdru, je m'en fous kantsi ya ridjala sa. Je m'en fous kantsi mana na mdru. Ha? Ngono ikililu ntso mrongoza président, kandrini au je sais pas, Azali rangu. Kwa hiyo la continuation de présidentielle, c'est Azali. Kutsu hamba. Azali ntso ima pvanu ne mrema pvanu, uchafu afanya. Parce que uchafu afanya uchafu. Na ida nrenga hazi, ni ida ntsungeza na ndjayo. Ngapvo ni za sambi na wapia. Ndjuko dja pvanu ndje mpula shiwa, heze mvuza hangu. Hari mtsedo wa mbaba mwa imprimer ze carte. Ba izo préfecture. Ah oui, oui, zizo préfecture. Nye ze mvu za hangu. Maquette ya hangu, zo mbili. Mes idées. Kudushinda nziye. Na nyinyi wanafiki kama ba, hari mdru, izo préfecture, ngazi waziwao. Wo ushi. Na muzise mapesa, yela linga ndjia. Aba inu, kadula meze kweli. Wandjia yela linga. Ngamdjuwa ubo ndo ridjana sa pesa ndjia. Mimi rangu mwinyi e marché, neze carte ntsudjuwa, inde mana telefidjo. Mi nda midjini mimi ni réclamer. Kantsudjuwa mara linga za ndjia, au zindjiao, wabula compte fantôme, wamwambeze kweli compte fantôme ntso idjuwa. Ngwadjuda tunga rahinu, zinda bonga compte, ngwadjuda mwambieni, maudu ngwadjuda. Ukweli, mapesa ntsu yadjuwa ta ndrongo, montant. Yende wana bakashe, mbapvi yabaki ngari hifadhi yo, mi ntsu izingara. Ngapvo wandru spécial wazingara. Na fusobe wandru ridjana, enga mtsaha mapesa yanyu yandja ma compte fantôme. Au ngamwandzo mapesa yanyu maudu mdje myalipve ze conteneur. Yo udjuwe ndani. Ngwazidjuwao. Donc, kawandru wandru wandru patsana aibu amweze réseaux sociaux zinu. Ngamdjo patsa aibu zindji pvanu. Tsidaza tsidjimakinisha ngasi mwezi wa tsumu. Unu tsi mwezi wa umani, unu mwezi wa imani, wa ibada, na izo pia. Sha, kuna ukiri leo, unendwa sinema hata mwiso, wandru puleshe, wa ukazo kawe mwidzi. Ai, mbaba mwidzi, eze mvu za hangu. E ankili ya hangu. Ntswelewa. Mapesa ngatsoko djusa urumwa taba kwa natsoko, na rimane, na rivurane, na tsomana, no ndrege mapesa. Yo nde handani, nde pvwa handani leo. Inu nde pvwa handani, sha ngapvo ngama idjuka udjusiwa. Wallahi, kanga tafanywa réunion la darasa, zo ndo djana beba kaono kari darasa tsena. Je vous jure. Ngamina usiu wa mwambioni, Djibril nadjuwa ka ngamina usiu. Zinu ngazamba djana, ya tsungu zamba, siku ya ndani, yamba ni, numéro, yamba ngudjo rectifier, yambe pvala, numéro ya mbaba, tsi 26, sha 25. Sha ila numéro ya ndrabo. Wandru washangaya. Ma journaliste, zo, pioni para, ngaridjelewa Djibril, ila nda ibi ila. Kadja rectifier, sha tsoba kanwa tsi upare. Hende kadwa bidi, ana mtsodo dwa ola. Habidi dingoni, kutsopara wandru wa irdjana, salamu dwa ola. Hai. Afuna djana mtsodo wandru watso upara na mbiya wanu dje, katselewa fundi. Nupira ende udjuwe pvandre ne moto we. Meza djana na isha wami. Ha? Wanashe wangu, ha? Wanipara wanambiyao. Eba nungura ndo sinema ba, ukazo hata mwidzi. Ka itu tudjofanyo uhao, la uigeta ifanyo uhao. Apvo yo ya widzi. Ya widzi ze mvu zangu. Tsifude. Ba mi randza réclamer mapesa. Ba nisikie ko, mi ndja réclamer mapesa. Tsi réclamer uhaki. Mapesa ndjiye malapva ya ndjiya mwa irdjarasa. Undo kuli mwa Komori, ndele bali lo pvanu. Tsandze mapesa ndjiya mwa irdjarasa, komi uno na irdjarasa. Yenda bula mwa konti ya widzi. Mtsodjo ila ndahu, ngeno ndahu. Undo kweli, mapesa hata sanga soma yote iho. Ya sanga tu. Apvo mdjoka ushitaki tsena. Zikika zina uhisabu. Ngamdjoka na shitaki. Ba mi tsi mdjinga, pvanu wandru wamba franga, on veut jouer avec mbaba. Ba mi namba ustaarabu. Ba mi namba ustaarabu. Tsi shida mi na wandru wastaarabu. Amdjuwa ndziya za sharia. Ngasabi kama ngarondo mbaba daba, rimvurize djau. Jamais. Mi tsi ze histoire za batani, za kichafu, zidjo iho. Mi ngami namba ndo kwamba, de ankili yahangu tsirumishiya yapvo. Ngamina ze mvu zahangu tsizirumishiya yapvo. Ngamina hanya na hanywa. Ngamina na pourcentage yahangu. Yo tsi dini wana uraha. Ngamina wadiwa za uka ngamina pourcentage wari yapvo. Quoique c'est un jeu. Na rimfanye djau après dja ndo mrule, rimturune dingoni hata rimtowe. Afu tsena rimkaze na ndrabo. Kawe ka imprimer carte zo za widzi. Tsifude. Ba ila vous allez voir. Yo de premier avertissement. Wallahi, Djibril, apva ino nde mwana mama, il faut être sérieux, faut que sérieux. Mwanashe wangu, we fundi sha mwanashe wangu. Faut être sérieux. Tsindjiya watoto wa ndrongo za kitoto, za kibatani, na kishamfu, ilo mega djo utsongeza zo usalisa mwe Facebook yinu. Yo wananyaho piya ngwambiyao. Ndrongo za kitoto zinu zisiya bo Djibril apva inu. Tu es le président. Ulo na association wandru ziwi zili na wandru dungwao. Uniko uaminifu, uniko mastake. Donc, kila mndru mdzima hadja utashonga, hadja usalise tsena. Problème za mwana Halima zasi kazilemeza pvanu. Rikakana zitowe tashi. Ha? Ngapvo wandru wafanya lapitali yo ngwalipara, zi problème wazo zirégler ngari damu yona mino na sho hangu ya darasa. Nguna wabariki wadzadze wao piya. Mana c'est grâce à eux. E darasa ili yo, Djibril le dzina, sha c'est grâce à wadzadze wao na nyimfanya ze swadaka. De mana existe wo, e darasa. Ze nvu za wadzadze wao na sho wandru wao piya. Niko wa remercier tous les jours. Wao wafanya hazi nkuu. Djibril sa tsu dama na mbehe, na mbehe. Lede mana taba, non, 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 asheti namna inu. Wetsi mtrume, wetsi Mwenyezi Mungu. Na baki hao mbele tu, wede président, ngudo to décision, décide. Sha wapare. Watsanganye mapesa, kimana wadzima, enga watsaura linga, ziwi ziraru, ziwi ziraru zipvyo, yabaki pvala mwe konti, ya djefa, ya djado, ya dole le sheha, yifanywa na za saya. Sha, na mbehe piya. Haya, mtsanga, na mndru wafurize Komori. Kapvatsi contrôle, kapvatsi ta ndrongo, msadjadja. Halafu nyo lina kana nifanye structure, tsione hakami wa peu, wala tsi bala mafikira mayi. Pvanu mdjifumu hasa, ningadjaba ndrabo. Kanga wandru wake structure, wake sharia. Wala ngadjaba ndrabo. Shina kwaka uliya Djibril, wako mpwashe, umpwa magozi, lani ngoko hafanya ndrongo pvala. Sheka djaba ndrabo, kanga wandru wafanya ndrongo zidjise, wake structure. Sha djaba ndrabo tsena, bari ngapvo idarasa, ena idarasa ndo, dhwamana wa idarasa yoparwa Djibrilu. Wode président, wode ukorenga décision. Sha kanga mu président, yukana ma conseillers, yakana SG, yakana équipe yahe, hawashawiri, wakantsi madzima, ngarifanya ndrongo kadha. Izo kazisa mwe idarasa. Djibril o décide piya. Djibril o renga décision piya. Tsamba kaike kira mwa association. Pvoka mhuu, pvoka djau, pvoke biro, pvoka djau. Katiyo, kanga pvo haundre video, ha? Ndudja mpareni, ya pare madhwamana wa ndini, pvanu ngasina ndrongo kava. Wandru wandru hadisa mwa telefoni, inde mana kaudja nifanye ze groupe izo. Sha zidja zingizo za kinafiki. Inde mana kaza nifanye wake biro iyo ne groupe iyo. Wandru wandru hadisi wadzima. Kena ukire sha masule da, Djibril o décide, haya, ngaono mrala lo motsi ya tapalao. Na umwere 5000. Haishiya ngapvo mndru afungwa ka siku 2 jours. Na umwere 5000. Donc, pvatsina kanga u projet au ngapvo ndrongo ko tabaka iyo. Ile dhwamana, sha ngu msadjadja wa mapesa. Ngapvo zindji zabidi zifanyiwa. Zila pitali, pvo ndjo bula nyumba, ilo tosha ula iwa mama maskini wa mweza tsumwa manda. Izo projet zabidi zifanyiwa. Sha wao wandru walo dingoni kwatsata mafikira manda yao. Uchafu na umenyefu. Iyo pvo ndjo manda ya Coluche inu. Ani Restaurant du Cœur. Pvo nde mapesa ya hundri hao piya idarasa. Ya djunda wa hule nyumba nkuu. Ha? Ngazidja, Mwali na Ndzuwani. Wado hulwa shahula yapvo tous les mois ye hulwa zisaki. Bana msi idarasa ngwa mwambioni. Ngwa capable wa udo hula ma conteneur, mapesa sa ya tolo piya. Conteneur ya shahula zedjaziwa. Nguna bariki wa Komoro watowe ze swadaka izo. Mwenyezi Mungu na wabariki. Hena ndrongo watsaha Mwenyezi Mungu na wafungulie. Parce que wado watsongeza we mapesa naenda Komori. She mendji ngaye uhao. E mendji ngaye uhao ndziani ngatawao. Katsu waswili bala lazimu ya waswili. Ra hunu, ra iho. Zile ze problème ziliyo, udo umani uliyo nduwo. Parce que mbaba ngwandzo atremba, mba ura hafu. Non, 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 utsidje uta ura hafu pvanu. Rizo msadjadja. Na continue elinu. C'est pas ton problème. C'est pas mon problème. Hayi. Iyo yaho wewe, aweche. Iyo ya mbaba aho, ya mdzadze aho, mali ya mbaba aho, ya mdzadze aho. Ha? Na mlambiye kanga mmbra ya ntsi mali pvanu ye mwana mshe wa Bill Gates. Ha? Ah, e mapesa ngudobe ya mafanya mani ya mdzadze ya baba. Yani ya Wakomori, Wakomori. Yani ya hanyu piya, ya ntsi ya mndru, ya ntsi ya Djibrilu, ya ntsi ya mbaba, ya ntsi ya Turamu, yani ya Wakomori, mapesa yanu, ni ya hanyu. Ya wedeka, inu ama kungumanyo. Inu kungumanyo la wandru. Sha nga ulobo dju. Sha ulobo dju lazima stehi wala piya. Hayi, ibunu kamtselewa histoire bila pvanu. Kaunu mnyanya. Wandru walobo dju, ulobo dju na stehi walo dingoni mwahe piya. Na watoka minimum de respect. Haundru projet na djaile she. Même Azali. Eka haundru projet yodja use ministre. Inga mapesa yapvo. Ya hadisi lena hapva, nga projet kadha. Nga lazimu rifanye kadha. Yide namna ndo kuenda. Sha, sirizo heli inu ndo msadjadja nga mapesa ya 8 millions, 9 millions. Na pvehe, warumilwa 10 000. Ya sanga unda hu. Ya djubaki. Ili mana makengia mo koti, mapesa ya djule sécurisé, watsauranga 20 000, hana wabewa, ya sanga djoba kimano, ya rumishiye darasa. Yo nde mana pvanu omuharibu tarafa sho unu pia, le daya linu pia. No uchafu upvira opvanu, mbaba ya toko kazwa ula, ari pvala, habwe darasa 2, pvala ari ngapvo umani na Djibrilu katsi umani. Ngapvo wandru walo dingo wandro fanya uchafu, wamkoseye Djibrilu nayi. Ndo uchafu, ndo wafanya uchafu ya ushatsi dami. Mimi ndandzo nirenge ze ndrongo zidjise. Pvanu apvaha inu, kanga pvuriyono ka, ze ndrongo ça va pas. Katsodjo décider, wari darasa, watsodjo décider mndru mdzadze mdzima, wabwe bureau yapvo, Djibrilu ngu continuer ze darasa zahe na tanda pvatsuka urégler wa ze problème zinu, ya ndo décider, wa décider, wandru watsanu. Nge continuer, o darasa ka sita problème. Kati iyo bureau ifanye, wadjo fanya bureau ya kweli. Sha ndo sha ngapvo bureau yona statut. Izo za ndrabo. Tsi uziso wandru wo pia, tsifanye za enquête. Personne ngutsoba, izo, bese yo bureau ya ndrabo, yo statut za ndrabo, izo za, hani, ngamtsudja ndrabo ama film pvanu. Hama ndo mano atiti. Sha leo kandza djo mtushe, honneur yangu. Saba leo watushe hule, watushe fo. Olewa. Donc, il faut arrêter. Là, si, ze bêtises na zozi ya pvanu, hamdjo ndo hina pvanu apvaha inu, tsina uklapiza mndru, tsina upvwa mndru sheo, sha mndru djamani ya be vérité, toute la vérité, rien que la vérité, wadjo uzi yarifanye réunion pia, ngapvo, attention, pvanu, warudi waparana pvanu apvaha, ama réunion. Ika ngwandzao ukweli wa darasa ne mastehi, batsi mwambiani ka darasa inu isaidia wandru wendji, e darasa. Ifanya ndrongo zindji, e darasa. Isaidia wandru wa ndrongo zindji, e darasa. Itsongeza wandru wa wananya. Mi tsidjuwa wandru washe, ntso wana tsiparo wadjuwa, tsidjuwa wandru waume, couple za kamili, radjula na rilo wananya, Mwenyezi Mungu nabariki. E darasa Mwenyezi Mungu nabariki Djibrilu. Hasibabu ndaye, ha ndrongo ndjema afanya iliyo. Sha ze ndjema izo bo Djibrilu, dja undru mndru mdzima, wa iliyo, ba wandzo zimenye. Bangi wa mafami, ngaripara nao, unipara bo mbe udjuwa, tsi wadjuwa mbe, ula mnisi, yanipara, impari, wandru napara wadjuwa. Wadzadze wao nde namna iyo, ainsi de suite. Wana nde ya mafami, eri darasa, wandru waleze groupe. On est comme une famille, ngaripara nao, ridjulana habari, ngarinikana conseil. Halafu djeri parisa wandru wandzo wamenye ze ndjema izo. Nene ze ndjema wandru wafanya Komori. Hasibabu ndrongo za kichafu za robo kume. Des petits trucs, des petits calculs. Kamziye za twabia mbi zini ba zintsi ndjema, ba ngamtowa Djibrilu tashi. Ngamtowa Djibrilu ma piège. Ndja mtsani mtsongeza talo tsi rongowa ndrongo na tsikabu djinzi rongowa pvanu. Kwezi. Yo message nela fundi Djibrilu. Amdru djwa nimpare pvanu. Hauka kadjusa wadjuse. Shetsi yele djula zimwa ile. Kama nimbe bange na haki ngwandzo nsove. Mimi kati na bilo ngwandzo unwawa ne sirikali. Mi nde zaka zanikina nkieti, raka ma réunion riparane, ula nidjuwe, pvanu mwanama tsudjo djenda rengwa ula wayo. Wasawa wadjikete na mapesa, na widzi. Ngamdje nkiete mwanama, pvanu mla wa, sirikali ngwandzo mwalefa, siku nzoka usiu. Uye Paris, yo, ngudjo fanya yo sambi, ngudjo fanya drapeau bosha. Sirikali ngwa mrenga, mhapse, pvanu mwana woyi, ngwadjungwa ni problème. Yo nde hamu na kanizo. Na wasangwa hula ngwana hamu za mapesa, za unyanya na widzi. Hayi. Hafu mwanama kasitomu nkiete. Hakina ndjiye kutsondja mwe piège za wandru wao. Kwangalo handza, ndo namba kama utopasa conseil mwi, wa uconseiller ndrabo. Wa ishezo rambi yao. Bata wananyi hora ngwa wa famille na wa mdji wa zo tambisha ze ndrongo izo. Ngwa elewa kama wandru wandzo uzingamanye. Pvanu ngudjo ula mdji mdzima dayo na mndru. Mimi, na wandru wa Moroni watsonifai. Waniremao, wanzi, nonga wandru wa midji wa hule. Woni wa mastehi, wanifai, tsiwafai. Wanifai, tsiwafai. Alhamdulillah. Nonga wa Moroni wadjwandza woni, ni ngamani, mlale nife, au ni dube ngamani. Pvanu ndrongo tsipaka ule mdji mdzima dayo nawe. Nungu udjo ka hapu wakabu hule na hule, nunga mwandza nawe. Unangu uwo mastehi rano la wala mdji mdzima dayo naye. Djibrilu wo mwashili wo Moroni, ngaonese ndrongo izo zo mbili. Ha? Ngamina mwandzo nunike ze conseil za kiunanya. Mi ndja udjuwa sababu eri darasa. Ndja udjuwa Djibrilu sababu dja, ngarudjuwa nangu hale. Leo kutsokiri wa djemru amba ngwandzo rimani pila, rimani sena uchafu ya dja utamwa, tashi zindru djina la problème. Ngarandzo ribe eza pvira rirengeze, wake urafu na. Ba undru utsekiri, pvira djau. Oh, nde namna. Ayi, bonyo, bayi ngamdjo dja mwone zo djo hamba pvantse. Kanyinde mabwidzi, nyinde wachafu. Ngamdjo zitoze ndrongo pva. Mkati wa darasa ngedjo ufa. Mi ndo lolo mwangu wa darasa linu. Ngamine zila kile. Ah, oui, oui. Aka ngamdjo ze ndrongo zizwira mwari pvanu. Umnyanya ne ze bêtises wandru wazifanya mwari na mwadjuwa wao. Tiziya. Yede côté ya Djibrilu. Aya, na mwene mwa bezi ndrwa djina. Na mwene mwa coupe ze ndrini mwa bezi ndrwa djina, uyo la mbaba ngu mwana Djibrilu, Pvala Djibrilu ahibi, pvala djau, non, non, non. Ndjaba Djibrilu ahibi, ndjaba, non, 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 ça n'a rien à voir. Ngapvo mndru andzo afanye ushafu, yandzo yanimanise na mwanama, tsidjau tsi hausi. Parce que mwanama hanya tango handjia mwe piège ne jeu yahe. Wa alaikum salam. Yede vet, na tsodjua ka mimi, mi tsi motro mtiti. Ngamdjuo ndrongo za sharia, ngamdjuo ndrongo za haki. Uno juzi ntsontram, ngono tsika tsifanye badji, tsitamble mu pvanu. Apvo tsitsa conseil, wala amba tsitamble mu, trie drapeau, trie drapeau. Halafu leo mdru kaudja ze nvu zahangu zo ni ankili na kakantsi nifikiri. Ndjeno mbwa ndo dadaba motro mtiti. Kamdjo renda wasupe na Jimmy, ha? Na mraba nuna moxi, mwarende malaba. Amdru wanikeze 5000 mdru wazinisa. Sha mimi, jamais de la vie. Na mdru wazi kanga mina bani kwa bwa droit d'auteur. Ah, tsitamono pvala, neze nvu zahangu. Sabe kama ne histoire ini isa djao, ngatsushula laisi uwe. Au lamba ba. Shuma fu, shuma mbale kui neze affaire zahangu izo pia bayi. Yo ndugu nakazani mwambie. Haya. Au timiza, la jomba vititi ya siasa, na 2 minutes wa siasa. Lano amadja, amadja la puissance amdjuo kawe de mwana shiwangu, ngazo tambisha au shaba. Djabi pale shwa. MHD. Ayi, wanu wafanya commentaire zinji watandja zina zisoma. Basi, apvo, mbo mna juste 2 minutes nakana ni rectifier mna ndrongo yakadjiri juzi, pvanu juzi ngapvo wandru wabala matari, wende apvo wa mufti wakorema matari yapvo. Akidjitabisha wa Komori, yarilati culture yahatru yazo pia. Sha wadi waza kava ina ngapvo mndru aurongwa twa sashe ya ulwawa ya dziwa na nguo. Ndjaishiya wandru washemeza kuu za médiatiser wa, walewa. Sha isto wambwa ilari wandru dama matari, mo ila ukiri. Uladi mwana mufti tsena. Ila ukiri, wono wa sherehe hiyo. Badji watu wa maarufu, wanu watunda wale majaira, wandru wale. Sha wani antamisha na hypocrisie ya Komori. Ndapvo kubala ngapvo mndru aulwa watu wa sashe ni sirikali ya Komori. Halafu wende adziwa na nguo. Aila ngwadi waza ni c'est comme si événement. Yani ndrongo ya pvira basi mndru adziwa, adziwa basi nakakajua kahosiwa, ama nkuhu ya ndrongo adziwa le, militaire. Iyo kaidjadiswa Komori. Ila ndrongo kabili dise mwa Komori. Iritia mahamu hata ushafu wadjiri ula. Sha si ndo kari wandru ndo kari matari. Kaswidja apvo kaburi djuha mufti. Ndatsi ne na yona ka, na waka ko Mkomori hypocrite ya ku wakati. Za muhimu za bidi ya tunde ya djuwe ka pvanu zinu kweli, zinu twabia zadjiri, kaka ziparo djiri mso daringa mwanadjamu wa mtresashe, wa muwata, wa mtresashe, wa mdjeneze nguo. Na nguo za matari. Je vois un peu ka, nga hypocrisie wale. Hautimiza mambo kaya, nyi mwafunga mlomo mu prison, ngasi pvadzima nanyi tsumu inu, ngamtabiho hakuu, ngamsikitiho swafi, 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 nyi mwafungwa. Ni ezi Azali bure burwaha, hama Ustadh Ahmed Abdallah Sambi, luna maha mine bure, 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 Azali yatsobala roho mbi na pvo ngoshiyo ngodo iswali taraweha na hwenda mawaidha na djau, welewa, ngamtabiho ro, ngamtabiho za salami, yarengwa apvo basi, yatso apvo basi, watsina, ngamtabiho za Abdallah Agwa, ngamtabiho za Mamadi Mwana, pia ngazimtabisha ze kweli. Inu sirikali ya fujari, sha ze tsumu mfungao, izo za bure, ngamwambioni, mana ngamdhulumuo, mweza tsumu ufanya udhuluma. Udhulumu mwanadamu Islamu ya, utsombulia nda sawi tarawe, utsombulia yafanye zindrongo zahe za djarasani. Mwenyezi Mungu mwononi, na izo ngamdjo ulipvwa mauru tswa kiyama, ngamdjo ulipvwa na ira kudjuduyani pvanu, heze alhamdulillah. Zaho wandru wao pvanu mweza tsumu izo wa muhimidia woni. Ranyire famiyi zahanyu wa muhimidia woni mwezi unu mtukufu. Ze mbi mwafanyao, ne humiliation mwafanyao, ne injustice mwafanyao, na mtsidjuwa ze kanga si mweza tsumu ze djuwa zaho ngazidjo hendelea. Hena djuwa djumwa mbi ya nimbi. Hena mndru adhulumiwa, au yapvulwa sheo, yakazwa ndrabo, yakoumba, surtout mwezi mtukufu wa mada unu, na mdjuwe ka bo Azali utsitsehe ba ngotsehe ule wa Komori, sha kuna utsiha devant Mwenyezi Mungu. Kudjo tsiha devant wa RCRC, ni madéputé wa hono wandru wao, sha devant Mwenyezi Mungu bo Azali, kuna utsiha dayo naye, na ngodjo ka ngodjo djuwa ulipvwa rangu hunu ha madhwara mendji, entsi ngedjo hundra madhwara na nyi mhundrao, na mtriye Mwenyezi Mungu, ba inu, unu mwezi mtukufu, mfungo wandru wangu lingohi, mretse roho mbi no peu, Ha? Mretse eroho mino pewu, mabutswa kiyama ngedjao, kamtsudjuwa wakati mdjoka hufa, mtsudja mlewe mali, bali zinu zivumulwa na kuvumwa za mali inu, hata niwazo usilamu, mdjama ukafiri, na urenda naye ntsi, na urenda nanyi physiquement, mweshelee maudu yahanyu. Donc, Ustadh Sambi, ngasi pvwadzima nanyi, Abdallah Hagwa, Saleh, Mamadji Mwana, Lukumani, Badrani, na wao pia, ngaritabihao, mutsorongoa mwahantsu wao dja zinyama zitsona mana, mana inyama ndo kotwa mapashe, watsina mahakama. Nitsoka watashifu yabo, washitsi ndo washiliwa. Sha ina mla warenga wakomori wahantsi yabo zinyama, ba hata Mwenyezi Mungu na haulu wanu wapva, si wafikiri kama nu ngaritse-hao, bori, wafanyao zinu sha wadiwaza kama nu tsumu yahao ketsu ilemeziwa, eze hedji zahao zilemeziwa, ze swala zahao zilemeziwa, ngasina mufti yasoma apvo, ilazimu yaweshele zizi. Sha ngudazo, parce que wahasa wa mafure matso, sha Mwenyezi Mungu ndo mhukumu ni Komori na maudu ahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apvo mnedjizo la mladji bo mwishiendo.